nina nithe nifuna ofisha abakhulu nediniwe ngonomchobichobi ifishe ezincinci. Wathi umfana kaChakalaka say no more. Ku-witness box kuMadlanga Commission inzane zisela ifoni kaTata uMsibo ongasekhoyo. Izocula ngempilo yakhe. Yini bafowethu sekezilalele kwabafilweyo umuntu omdala. Hayi ifoni bafethu ayiculi iyatwera. Kupart 2 wetestimony lona wala phone kaTata uMsibi. Andithi nina nithi nifuna obhuta abadala nje. Before ndingena kule testimony yala phone ngoba ke yila phone ekwi-witness stand singabe sisitsho njalo kaTata uMsibi. Bafowethu nge-28 next week Friday kuzobhuta omdala. uBrajo Sibanyoni. Taxi boss yesite laseMpumalanga apha kuMadlanga Commission. Bafowethu iMadlanga Commission sayithe kwiveke elandelayo nge-1 nange-2 kaSeptember uGeneral Khani Makalungi asondele nganeno. Khona ke nalempukane ningayilibalanga kusasa ezotestifya enguFadel Adams apha kuMadlanga Commission. Bafowethu mose ku-part 1 sibuya apha ke ngoku. Ku-part 1 kulapho bensisho khona bale phone icula ubudlelwane bukaTata uMsibi noKatiso Molefe. uKatiso Molefe okwevele washo nje naye ngomlomo wakhe uChakalaka into yoba nje usekethume abantu aba-about 30 allegedly uphuthu. Wangena kuyobuhlobo bukaTata uMsibi no Steve Mutsumi. Wathi Steve Mutsumi lokubonakala into yoba nje ebesosayokubizwa nangoGeneral Sinona. Wangena kubuhlobo bukaTata uMsibi plus ezeCalifix ama-tycoons lawana illicit cigarettes ezeCanilix Mohammed Sayed plus Mazoti. Wangena kubudlelwane bukaTata uMsibi plus uSejin Faninkosi weza nje nathi nje sizama ukusichazela ke kwinto ezinokwenza nje ne-deals befuna ukuzenza ezifaka nama-grab apho yonke lonto leyo. Siphela ke ngokwapha ku-part 1 kungenwe kumcimbi onokwenza nobudlelwane bukaTata uMsibi plus uZenxumalo. Siqhubeka nedi ngabo. Bafowethu kunale program lena. Le program lena bafowethu ivele nje apha yasetulator kwathiwa hayibo. Ni awuba kwa eligqwetha lika Vusimuzi Kate Matlala ke phofu lathetha as a close friend ngomncwabo kaTata uMsibi. Lo singayesithetha ngaye apha ifoni yakhe ecula yonke impilo. Dideni sajonge njalo ndakhumbula into yoba imani kaloku ununu ngulo wathi ku-Adocomic wasixela into yoba nezinomalema zazikhona. Hayi iprogram yaconfirm umalema wathetha naye ethetha under ubu-EFF. Hayi bona ufikile Mbalula bafowethu wathetha ethetha under ubu-ANC. Hayi bafowethu noZenxumalo lenithetha ngaye igama lakhe likhona kule program. So kuyabonakala into yoba ngabantu bokungathi basondelene because mina bafethu ngokwazi kwami kwiprogram yami kuthetha ababantu abazothetha ngami abandaziyo abazimna. Yinto engathi njalo lena. Andikho apho bafethu ndiyagqitha. Bafethu apha kule testimony lena yale phone. Kungenwa kumcimbi onokwenza nobudlelwane obonakala ingathi uZenxumalo ebuzamela uTata uMsibi lona neEkurhuleni. Hayi ke kungenwa apho kusokuthunyelwa khona even ama-contacts ke ngoku uMosi uTata uMsibi ndijilo ku-part 1 into yoba uvele wathumela i-details zokubonakala ingathi zeze-company details ezo eziyezathathwa nguze wazifoward nowapha ezifowarda khona yaphethe futhi lot because kwakuphanga bo-April but phanga bo-November nyani la company eyayithunyelwa nguTata uMsibi yayifumana i-tender le-Ekurhuleni. Company leyo xa uyijonga xa sekuthethwa nje ibiqhubeka nje le testimony yale phone kuvela into yoba i-director yala company nguNokuthula Nxumalo. Ndaba nayo into ethi ibe lo Nokuthula Nxumalo because i-contact yakhona ithunyelwa nguTata uMsibi eyithumelela ababe welicala aba noZenxumalo. But ndizibuza into yoba konje ibeke ngusisi nofanika kaZenxumalo kunguNxumalo and then noNokuthula ingabe bayahlobana okanye ithinto but nje i-details zale company obonakala into yoba inobudlelwane okanye yekaTata uMsibi ingathi director yakhona nguNokuthula Nxumalo. Business leyo njoba kuqhubekwa kukhona ke ngokwapho sokuthunyelelwa khona i-contact details zika Imogen Mashazi owayengu-city manager welo xesha. Imogen Mashazi uyancokola naye uTata uMsibi. Imogen Mashazi kukhona pho mos ndike ndayitsho futhi even on my part 1 into yoba unobudlelwane noZenxumalo because kuthiwa la trip yakhe yokuya eLondon yayibhatalwe okanye ifandwe nguZenxumalo. So ke ngoku uTata uMsibi lona ufumana iphone number from kuZenxumalo okuze ezikabani ezika Imogen Mashazi. Hayi ke kuyabonakala lapho bethetha khona bathetha lonto bayithethile necall ikhona lapho esingakwazi ukuyiva
ibisithini ikholi yakhona. Hayini kungekudalanga nje kwakulokho into kukhona apho kuvela khona umcimbi onokwenza nemali about 46,000 euros. Bafethu xa ziconvertwa to irand le yethu, we're talking about 860 or 870,000 masitsho nje more or less leyo mali leyo in terms of, so it's just below 1 million imali eyabhatalwa kumuntu okuthiwa nguShi. Shi lowo ke ngoku mna enthe xa ndiyibona ngendlela ama-commissioners athetha ngayo ayarhalela ukwazi uba could it be u-Imogen Mashazi na. Hleke kancinci le nguCharles wathi mfana kaCharles hayi ningabi naxhala ndiphezu kwayo loo nto ndizawukhontekthana ne-Reserve Bank sazi uba laa mali yayibhatalwa kubani because kwangoku apha kuma-chats ithi Shi. Hayi kweziwa ngathi bafethu kuyaqhutyekwa so nje yabe nje iyavaleka nje kancinci into enokwenza nobudlelwane bukanto siyabugqitha kancinci noZenxumalo kungena kubudlelwane bukaKarim Sulumane. Andithi izolo uMatlala nguye umuntu osixelele into yoba uKarim Sulumane yena wadibana naye le kwela plus okanye kula farm kaTata uMsibi. Incedile loo nto because yiyo eyenza uba ochakalaka babaleke bayosabela into bayibo. So uKarim Sulumane ikhona into emdibanisa noMsibi kulapho befumene khona yonke lento akavele wathi umfana kaChakalaka namhlanje ithi senze ngayo. Ithi sibe sesidila nje ngayo since uVusimuzi Khet Matlala engasezanga. Hayini bafowethu kwezi chats ezikuvela into yoba uTata uMsibi lona beke ne deal enokwenza nalaziki investment okuyicompany kaKarim Sulumane. Hayini kwi-chats zakhona bafowethu yakhona imicimbi eseyithetha nangemicimbi nje yemali nje inkulukuthi zemali apho kubonakala basokungena negama elikhulu ke ngoku leSantaco. Yabona bathi xa bebiza iSantaco ndathi mina maye kanene iSantaco kungela igama leSantaco. Ngeli gama leSantaco nje kubonakala ingathi ke ngoku izigi lena investment kaKarim Sulumane kwi-joint venture nenye i-company kwela cala lase-Northwest. So xa ke ngoku utata uNto uMsibi lona noba befumana imali okanye iSantaco ifumana imali seyibhatalwa imali eboma 700,000 of which ngathi bokulindeleke i-1 million because khona apho isithi khona kushota i-300,000 okanye ndilinde i-300,000. Hayi kwazovela i-areas ezibonisa into yoba hayi ngathi izigi investment lena plus nale joint venture yakhona ngabo abakwini areas bafowethu. Hayi kuvele kwabizwa inkuntshu yemali boma 385 million in areas or in debt. Yiyo nje so kulapho kuvela khona intoni ubudlelwane obufaka uTata uMsibi noKarim Sulumane. Siqhubekeni bafowethu kuya kuvela into nokwenza netender leyo seyifaka ingathi uMinister of e-Transport tender ngathi bikhona nje xa uyayimamela bokukhona nje ukudonsiswa nokuthile kwayo yaze into yakhona yabe izawumiswa izawuphozwa kancinci but iPATCO yabe iqhubeka nale tender lena yandenza uba ndibe curious into bayimani konje ngobani shareholders zakwaPATCO. Hayini siyaqhubeka bafethu eqhubekeni kwethu kungena komcimbi onokwenza nedarha newheat nentsango. Apha ke ngokungena elinye igama okuthiwa nguShoni. Shoni lona obonisa ecela into yoba apha kuTata uMsibi into bayibo ndicela undincede undithumelela abafana bakho bambazamile nje ukugurisa aba bantu engathi bazanisokolisa because ndinale ntsimi yami endiyilimayo apha okuyintsango bafowethu endiyilimayo apha ndiyabona into yoba bazaniphazamisa nje kancinci ndifuna uthumela abakho ndiyabazi uba abakho bangabagurisa nje into yoba boyike nyhani bangaphinde bandelele. Tommy hayi khulu le phezu kolo daba zawwenza net njalo. Hayi ecacile into yoba wenze njalo uminto uTata uMsibi akasekho mos for ukuziphendulela inoba ke wenze njalo because nansi bafethu intsimi yaqhubeka uhleka kancinci uchakalaka. Lento iqala okweblompom nje xa uyijonga nje uba yazini hayi apha ikhula khona ikhule bafethu bendingangena nje ndiphume mna ndingazi uba bafethu i-agriculture xa ungumuntu onjengayazi niks bakwenzeka lapho bafethu ikhule lento ya-end up iba ngathi yi-forest. Uyabona kumanufacture nje into eziserious iphi apha yifactory nje okanye imanufacturing tonto eserious bafowethu khona phe wathi hayi akayithanda yilaphi nomculo khona caba nje uthi nje hayi apha iyantshilontshiloza nje lentsango hayi apha iyantshilo ikhula kahle nje. Hey bafowethu bathe into besizayithini le abayigqibanga ke ngoku into nokwenza nalo mcimbi wale phone because uthakala kuchilo wathi bayenze nge-short notice okwangoku this is just how far they could go ngale phone. 23 September 2023, and remember the bid was awarded in November
and Mr. Msibi had identified it in April. On the 23rd of September, chat number 4, Mr. Motsumi sends a contact card to Mr. Msibi, and that contact card is at page 93. And again, just check that it's redacted. Okay. It's the contact card for Ms. Mashazi, who was then the city manager of Ekurhuleni and who has appeared before this commission, and whose connection with Mr. Msibi was previously unknown. Having received the contact card for Mr. Msibi, for Ms. Mashazi, Mr. Msibi then on the 25th of September called her. That's at page 26. And these are the chats between Mr. Msibi and Ms. Mashazi. And at the top of page 26, you'll see there was a call on the 25th of September at 12:53, to which Ms. Mashazi responded, "Thanks, Baba," at 12:59, and Mr. Msibi said, "Cool, Sesi," at 1 o'clock. Obviously, we don't know what that call was about. There is another issue where we were hoping to get some clarity from Mr. Nxumalo, which happened while this bid was pending. That is to be found at page 143. And you'll recall that at the top of page 143, well, near the top of chat number 3, there was the message from Mr. Nxumalo to Mr. Msibi. This one isn't a panel. Is it spoken for? I have 2 people asking, and then the front page of the tender. At chat number 6, there was another message that caught our eye, because Mr. Nxumalo writes to Mr. Msibi, "Eurobanks closed at 4 p.m. We've locked the trade, so she will receive 46,256 euros and 98. I'm not sure whether it's cents or centimes that are the cents for the euro. Now that's just under R1 million. We did do the exchange rate there, and it was roughly 18 rands to the euro, so this came in at just under R1 million. And Mr. Msibi responded, "You're the best, my boy." We were curious as to who was getting this payment in euros, so we asked Mr. Nxumalo, and that question is at page 170. 170. 170. Where we asked for the full details of the person whom you referred to as she in your WhatsApp message to the late Mr. Msibi on 19 August 2023 at 10:26, when you stated Eurobanks closed at 4 p.m. We've locked the trade, so she will receive 46,256.98 first thing on Monday, which message also appears in the extract of WhatsApp chats between yourself and the late Mr. Msibi, which was attached to our notice. Unfortunately, if not unsurprisingly, Mr. Nxumalo couldn't help us. His answer was at page 177. Paragraph 21. The message referred to in paragraph 2.5 reads, Eurobanks closed at 4 p.m. We've locked the trade, so she will receive 46,256.98 first thing on Monday. It appears that item 6 of the extract dated 16. Top of page 277, there is a payment. Proof of payment is sent to Mr. Msibi in chat 1. And that proof of payment at 313
is a payment of 700,000 rands from Transnational Coach Lines to Santaco, the South African National Taxi Association. And if we go back to page 277, we see in chat 3 that the sender is saying, now I'm waiting for the 300,000. So the payment should have been $1 million, but it was 300,000 short. And the explanation that comes is furnished in chat number 5, where what is forwarded to Mr. Msibi is the document at page 314, which is that Northwest Transport Investments and Northwest Star, who are the Northwest bus companies who are using buses rented to it by the joint venture between Transnational and Mr. Karim Ziggy Investments, are in arrears. They're not paying the joint venture, and so the joint venture is short on paying Mr. Msibi. And if we read this... Just Gelson, when you say paying Mr. Msibi, you mean Santaco? Santaco. Okay. Although at a later stage, it may be Mr. Msibi. We'll get to the later payments. At a later stage, sorry, what we see is quite extraordinary. The joint venture claims in paragraph 3 that the Northwest companies are indebted to it in an amount of 335 million. So this is a huge amount that Mr. Karim's joint venture is owed or allegedly owed by the Northwest.